Hai, assalamualaikum. Balik lagi, terima kasih sebelumnya telah menonton tayangan ini. Nah, kali ini Uni akan membagikan satu resep, yaitu sayuran yang dicampur dengan mie telur dan ini enak banget silahkan dicoba juga buat teman-teman yang lagi bingung mau masak sayur apalagi di rumah nah langsung aja ya ke caranya yang pertama di sini siapkan dulu yaitu ini pakai genjer genjernya ini beratnya berapa aja yang menurut teman-teman ya selera masing-masing di rumah aja ya nanti silakan teman-teman potong genjernya kalau bisa potongannya jangan terlalu pendek biar nanti di piring saji juga bagus hasilnya Buat teman-teman yang enggak mau pakai genjer, misalnya atau enggak punya, sebenarnya boleh ganti dengan kangkung nantinya ya. Jadi, ini alternatifnya atau dengan bayam juga bisa nantinya. Nanti, kalau udah, silahkan pindahkan ke wadah yang lebih besar. Nah di sini nanti dibilas hingga sampai benar-benar bersih. Kalau perlu nanti teman-teman rendam pakai air garam dulu. Setelah itu baru nanti ditiriskan. Berikutnya siapkan mie yang ini pakai ini mie telur atau teman-teman yang mau pakai nggak punya mie telur atau mau pakai mie instan itu juga bisa selera masing-masing aja kalau untuk mie nya. Kemudian siapkan untuk bumbu halusnya yang ini pakai ini cabai merah keriting sesuai selera cabenya lalu juga bawang putihnya kurang lebih yang ini pakai ini 4 sampai 5 siung tapi ukurannya nggak terlalu besar tapi kalau yang besar teman-teman boleh pakai 3 aja cukup. Lalu tambahkan bawang merah dan juga terasi di sini. Jadi kalau bisa sih tetap pakai terasi ya biar nanti jadi enak. Oh untuk bumbunya nah di sini uleknya nggak perlu sampai halus banget biar nanti juga di piring saji bagus dan tambahkan satu buah tomat yang ukuran kecil ini option aja untuk penyeimbang jadi nggak terlalu pedas nantinya dan juga rasanya lebih enak nanti dipotong-potong tomatnya lalu silakan uh, disisikan dulu panaskan minyak secukupnya dan tumis bumbu yang telah kita haluskan tadi sekalian ya dengan tomatnya juga nanti ini diaduk Oh, pakai api sedang aja jangan terlalu besar juga apinya nanti biar nanti oh, matengnya juga sempurna untuk bumbu halusnya Nah di sini Uni tambahkan juga yaitu saus tiram ini takarannya boleh selera masing-masing setelah itu tambahkan air segera Nah setelah tambahkan air teman-teman boleh tuh nanti eh, besarkan apinya nanti masak ini sampai mendidih ya airnya dulu setelah mendidih boleh teman-teman tambahkan yaitu mie, mau mie telur atau mie instan silahkan tambahkan. Nanti diaduk dulu biarkan dulu sedikit layu untuk mie nya jadi tidak perlu juga sampai mengembang banget ya yang penting udah mulai layu. Dan jangan lupa di sini teman-teman koreksi rasa agar nanti setelah kita tambahkan oh, sayurannya kita nggak perlu koreksi rasa lagi di sini kalau jika kurang garam boleh teman-teman tambahkan garam karena ini ada tadi saus tiram jadi penambahan garamnya sebaiknya terakhir atau mau pakai penyedap lain silakan aja tapi kalau ini cukup pakai garam aja selanjutnya silakan langsung tambahkan ya genjernya yang udah kita cuci bersih tadi Nah setelah genjer masuk ini silahkan nanti diaduk sampai semuanya tercampur rata. Nah ini boleh pakai api yang besar tapi kalau udah masuk genjernya sebaiknya jangan terlalu lama memasaknya. Agar nanti kalau genjer ini kan mengeluarkan air juga dan tidak membuat nanti rasanya pahit. Jadi kalau terlalu lama biasanya malah nanti oh, rasanya menjadi pahit kalau untuk genjer ini. Tapi beda ya dengan sayuran oh, kangkung atau apa itu juga nggak apa-apa. Tapi kalau kangkung teman-teman juga nggak boleh lama juga biar nanti nggak terlalu lembek hasilnya. Nah kalau udah tercampur rata semua nanti silakan teman-teman oh, matikan nanti apinya segera. Jadi ini biasanya nanti layu dengan sendirinya karena genggern ini termasuk yang jenis sayur yang gampang lembek. Dan ini sebenarnya enak banget jadi buat alternatif buat teman-teman pengen genjer tapi dimasak pakai apa ini salah satunya atau yang nggak punya terasi ya teman-teman nanti bisa ganti dengan udang udang kering yang dihaluskan itu juga bisa jadi banyak sih alternatifnya atau pakai teri biar makin gurih rasanya nanti kalau udah semua silakan matikan apinya dan segera teman-teman pindahkan ke piring saji jadi kalau yang pakai mie seperti ini, enaknya sih setelah matang langsung makan, ya. Jadi, biar nanti mie nya juga enggak terlalu mengembang, bisa teman-teman kira-kira takarannya yang untuk eh, langsung makan atau sekali makan berapa, itu sesuai selera masing-masing. Nah, kurang lebih nanti hasilnya seperti ini. Dan selamat mencoba buat teman-teman di rumah, semoga juga eh, bisa bermanfaat. Terima kasih yang telah menonton tayangan ini hingga habis. Jangan lupa subscribe dan like juga video yang Uni bagikan. Assalamualaikum.